Агәыҳалалратә еиҿкаара Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа реилазаара шьақәырӷәӷәоуп хышықәса ҳәа, 2023 шықәсанӡа. Уи еиднакылоит 20-ҩык, 10-ҩык аԥсуа ган, 10-ҩык аурыс ган. Аԥсуа ган иалалаз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аполитикатә усзуҩцәа, актиорцәа, апоетцәа, аусгылаҩцәа, аспортсменцәа, ашәаҳәаҩцәа. Афонд Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа адиректорс дҟаҵоуп Едгар Гәазаа. Ҳаԥсуа бызшәеи ҳкультуреи Аԥсны анҭыҵ аӡыргара, агәабзиарахьчареи аҵарадырреи аспорти рҿы апроект ҿыцқәа реиҿкаара хықәкқәас иқәнаргылоит агәыҳалалратә фонд. Уажәнатә иҭрыжьхьеит аԥсуа-аурыс електронтә жәар, аԥсуа клавиатура. Аилазаара иалалаз Анатоли Лагәлаа иакәзар, аелектронтә арҵагатә цхыраагӡа «Аԥсуара» аус адулара даҿуп. Ҳара ицәыраҳгоит ажурналқәа рҿы, агазеҭқәа рҿы, ателехәаԥшрақәа рҿы абаҩхатәра змоу еиуеиԥшым алитератураҿы, ашәаҳәараҿы, акәашараҿы иахьа ҳажәлар зда ԥсыхәа рымам иӡырзго ауаа. Насгьы раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, ҳара ишҭаҳҵаауа, ажәлар рҿы ишнаҳго аҿар ииашаны, ибзианы рбызшәа рдырырц азы, ртрадициа рдырырц азы, рқьабз рдырырц азы иҟаҵатәу, уи хымԥада, дара рнапы ахьынаӡо, дара рыхшыҩ ахьынаӡо, аинтернетқәа рҿоума, егьырҭ амассатә хархәагақәа зегьы рҿоума, инагатәуп иахьатәи ҳҿар еилыркаартә, ирбартә, ирҵартә иацтәи ҳҭоурых. Аԥсны цҳаражәҳәаҩыс иҟалаз аԥсуа театр актиор Кьасоу Ҳагба сынтәа дызлалаз агәыҳалалратә еиҿкаара иара изы иус ҿыцӡам. 30 шықәса инарзынаԥшуеит агәыҳалалратә акциақәа ихы рылаирхәеижьҭеи. Иаасылшо акы азыҳәан схы сеигӡараны сыҟам, иаҳҳәап, иара абри са сызлахәу, са сызҿу абри акультура аҟазара аганахьала ахәыҷқәа рааӡараҿы аҟазара аҟыбаҩ ҷыда змоу, иаԥсаҵәҟьоу ицхраара, идгылара, амилаҭ культура аԥсуаа ҳзыҳәан, амилаҭ культура, амилаҭ ҟазара ари еиҳау валиута ыҟаӡам, ҳӡырзгаҵәҟьоу. Убри аганахьала ҳара аԥсуара иаҭаху аҷыдарақәа, ахәыҷқәа рааӡара, амилаҭ культура хноугозаалак иԥхоумшьаратәы адунеи зегьы аԥсышәала иҟаҵоу ауп амилаҭ культура, урысшәала амилаҭ культура узыҟаҵаӡом. Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа аурыс ган еиднакылеит иара убас аполитикатәи, аҳәынҭқарратә усзуҩцәа, ашәаҳәаҩцәа, акинорежиссиорцәа уҳәа. Иаҳҳәап, аурыс продиусер Иосиф Пригожин, аԥсуа шәаҳәаҩ қәыԥш Милена Барцыц лазыҟаҵаҩыс дҟалоит, уи адагьы Аԥсны имҩаԥигараны дыҟоуп ахәыҷтәы фестиваль. Николаи Басков иакәзар, Аԥсны агәыҳалалратә концерт шымҩаԥиго рылеиҳәеит. Иара убас агәыҳалалратә еиҿкаара хықәкыс иамоуп акциақәа рымҩаԥгара. Ԥхынкәы 25 рзы Аҟәа ақалақь ахадареи дареи ҳа ҳнықалақь арыцқьара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Нанҳәа мзазы агәыҳалалратә еиндаҭлареи ааҩреи мҩаԥыргараны иҟоуп. Уаҟа еизырго аԥарақәа зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәеи ахәыҷчымазаҩцәеи рхы ацхыраара рыҭара иазкхоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа раԥхьаӡа акәны еиҿкаан 2017 шықәсазы. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.